94.1 enka y'omogusii. Aiga eyemo ase eyemo tore nabageni baito mwanche omotegereri motwabera ase eng'encho chingaki tokusania chire sana ndoche gwaikire chidakika ang'e ikomi na kianda chinyare koba chinsa isato timanyeti gose ntochire tonyore amang'ana amayia ase enchera y'oboikeranu lakini gatanyarekana abageni bachire aa nabageni abanene naende nimenyete ng'a ntoche tore gosenigwa ase enchera eria enene kabisa. Karibuni sana ime y'enka y'omogusii Kisii FM. Hii inaitwa French. Wale hawaelewi hiyo Kigusii. Karibuni sana. We are so glad to have you in Kisii FM 94.1 enka y'omogusii. Nimrod asante sana. Ndoche group ende ngona gosoere tiga mbanchere basoe ase stage iga iga soa inwe soa inwe ng'ora iga iga eyemo ase eyemo erinde bono tonyare koigwa ng'a ng'aki bagotera. Mwanche omotegereria tobwate Msanii Music Group baria mokorora ase chitibi mogotegerera ase chiradio rituko ria rero bare eyemo ase eyemo ime y'enka y'omogusii 94.1. Ogotera nkore by the way before before we even come to introduction alafu tujue mnaitwaje, mnatoka wapi, some of you. Kuna wimbo watu wengi sana wameitisha hapa. Wimbo unasema asubuhi njema, asubuhi ya furaha. I would request hiyo wimbo tuiweke, alafu mambo itakuwa vizuri sana. Asante sana mwanche motegene bogotobwatia ase omotandao oito YouTube Kisii FM 94.1 Kisii FM Digital. Kisii FM Digital at the same time ase omotandao Facebook Kisii FM 94.1 egurupu eyemo iga iga Msanii Music Group nabo bare eyemo ase eyemo ime y'enka y'omogusii Kisii FM. Safari imekuwaje by the way? Eh, ya kuchosha lakini Mungu amewajalia mmefika Kisii salama. Karibuni sana. Hata ingawa mvua tu kidogo na kijibaridi, lakini huku ndani kuna joto kibao. Natumai kwamba tutabarikiwa sana. Fundi wa mitambo, sijui kama umekuwa tayari. Ogotera asubuhi njema, asubuhi ya furaha. Meanwhile, omokorabeka freestyle. Asubuhi njema. Asore msanii nabwo abe eyemo ase eyemo goteroka abategereri abange sana bagosaba na igenere ng'a mwanyare koba mogoseseniwa ase ogoteroka okuya. Sasa nataka kiongozi wa hii group akuje mbele ili aweze kututanguliza wengine hapa moja kwa moja. Mwanche omotegereri nimanyeti gose ore omogusii, karibu sana ime y'enka y'omogusii Kisii FM. Ntagete emic eria ende mokonye emic eria ende ntete mokonye wiza ng'e emic eyo ende ende amang'ana anyare gotuchera buya. Fundi wa mitambo tupunguzie sauti kidogo ya speaker ndo mambo itakuwa vizuri sana. Check one two. Haya tusungumze basi. Naki okorokwa omuse? Karibu sana. Mbuya mono sana ase ogotokaribisha iga Kiss FM. Marieta ane igo nkorokwa Joash Nyamongo. Eh, rieta rinde abanto bamanyete bago- bakondoka Joe Msanii. Yeah, inche nde kiongozi kiegu- kieguru Nkang'ai Joe? Nkagere Nyamira Ting'a Gesiaga. Yeah. Nawe otenenete egroup eye. Yeah. How many members egroup eye ebwate? Egroup eye ebwate abanto sarasini. Sarasini. Yeah. Tribes, abagusii mbare ororo, Eh, kabila ki? toburukaine tobwate abagusii quite a number. Tugatwara abagere, tugatwara abasigisi mbaro, abaikoyo, abaluya mbaro ororo. Nabo tore mix mpaka omotanzania naro atwacha nere. Ah, Naende mbaro ororo ni bado. Mtanzania Yeah. we msanii asante sana ndi mwachagete mlianza kuimba lini kama Eh, kikundi twachagete buna egekundi gotera omwaka o 2020 omwaka oyo o corona nari twachaka gotera amatera otherwise eh, korwa magega inche nare gokora egasi ya ya buna eproducer Aha. Oh, you are a Msanii producer Records, yeah. Studio ekorekodia amatera aye ekorokwa Msanii Records, nere ere estudio yane. Yes. Naende rende ekero bono yaika ng'a corona yachire, Yes. nomanyete amasharti a corona, Sorry, sorry. Mm. there is no congregation, Yes. chikanisa chigatenenigwa, chikwaya chigatenenigwa, na inche inde producer bwe chikwaya. Bono egasi yane ekaera. Eh, bono Obosi ekabetereria iga bogaiteka. obosi bogaiteka. Ehe. Igo rende nkarangeria abasani aba, most of them ebare aba individual artist, Okay. naende abande abande bare staff baria togokora nabarobwo egasi ase estudio. So tokarangerania iga nkabatebia ng'a inche toike tobere amo toro so chake gosokia amatera ayango iga. Actually we did not even plan ng'a tosokie totware ekwaya as such. Etwatebete tiga tosokie ogotera okomo okonga buna ogosaba iga, ogokoro. Okay. Peke yangu sitaweza. Togatera ogotera okwo ng'a nipe nguvu za kushinda, it was a prayer towards covid, ekiagera nkorengereria kera omonto ekero aigwete covid. Nabo yarenge mobasokano sana kera Naende omo okogosa okonene. Naende okogosa okonene nonya Nairobi aria intware gokunana nonya nintwe tweka. Okay, okay. Etware go sanitize twamanya gotera. Yes. Mpaka chimai kabisa mwa sanitize. Eeh twagorete dettol enyinge sana aria. Aha, okay. Yeah, we did a lot. That is very good. Egento nkere kere ekemo omonto ago observe ekero agotegerera amatera, amatera mokorete amange naria amakoro. Yes. Why did you decide to do that? Eh, ogotera okwo buna bono nateba peke yangu sitaweza, okwo nogotera ogokoro, Nogotera ogokoro sana lakini I know. nachete korigereria nkanyora ng'a nkoria ande onsi, despite that ekwabwate ama- ama- amang'ana ya omong'uso as a prayer. Ekero twagokorete ntwabwate plan ende nene, lakini tokanyora ng'a gwakunire abanto, abanto bagasoa gotorikera ase chicomments. Aha. Ogotera okwo gwatoinyoirie atambe sana, totererie okonde gokorokwa asubuhi njema, abande bagasoa korika amatera ororo, bagateba amatera naro amakoro twaterete amaya lakini atari recorded. Kwanza nkore moterete nagaterire oborwani kare, nkobatebia inde nkoroki. Ee amange bono nabo twachagete igo, lakini rende nko bono buna tokona koenderera, naro ayande tokorika, na ayande amakoro, na ayande ya egetabu. Alright. Yes. Asante sana notore na Joe iga iga omorai bwe timu eye ntagete batobekere ogotera okomo gotera nkore moterete okuya sana gotera kogoteba ng'aki Bila wewe Yesu mimi si kitu si kitu Eki eki nabaretera na ekeng'ao koratiga eki ekio gose mbuya kere omo You can omorai just continue. Ah. You are a good singer. Bila wewe ye, bila wewe Yesu mimi. Eh, ribaga nkwerigeria egroup eye by the way omwancho. Aya by the way tobeke orotero okwo, meanwhile gakona gokorigia egari ase omotambo. Na mokobeka freestyle. Nanyenyekea niinuliwe go go. Nanyenyekea Niinuliwe katika yote kwa upole wako. Oh, nipe mafuta ya Roho Mtakatifu, nanyenyekea niinuliwe. Bila wewe Yesu mimi si kitu, si kitu, si kitu. Oh, bila wewe Yesu mimi si kitu, nanyenyekea niinuliwe. Nanyenyekea Niinuliwe katika yote kwa upole wako. Oh, nipe mafuta ya Roho Mtakatifu, nanyenyekea niinuliwe. That song, that song. Yes. Mtaona hapa moto wa internet hapa nakwambia. Wacha uh, kiongozi tigatumanya Yes. abantu aba bonsi yeta na kila mtu hesabu itakuwa vizuri. Kabla tukuje pale kwa fundi wa mitambo jina tu na pahali ambapo unatoka nyumbani itakuwa vizuri ili watazamaji wetu na wasikilizaji wawajue. Mm-hmm. Kama wewe ni Mkisii ukukwanege Gusii. Abancho bategereri nkokwani marogoba ya bono mbuya more Mbia mono sana. eh, ase amarieta Brian Nyakiboga eh, inche ase msanii ni pianist Aha. alafu nka nkamagena ya, ya, Asante nagokire sana. goika Mumachoge, mumachoge omonto ino nara. Asante. Ehe. Wana wa Mungu nasalimu hamjambo. Jina Hatujambo. langu ni Eva Wamwere, a member of Msanii Music Group and also a solo artist. Where are you from? In I'm this from country? Nyeri. Ah, Nyeri. Yeah. Asante sana. Acha tusikie. God is good All the and time. all the time. God is good and that is his nature. I'm Rhoda Mtero, a member of Msanii Music Group, also a solo artist. I'm from Trans Nzoia. Trans Nzoia. Wanatembea huko. Asante sana. Abancho bategereri nabakwanire bwairire buya Mbia mono. Ase amarieta ngoro Benta Nyakundi ne member ya Msanii Music Group ngotera eriogi ria alto eh, ngiagere Nyankoba Keroka. Nyankoba ngene IT factory. Yes. Asante sana. Eh? God is good All the time. and all the time. God is good and that is his nature. Kwa majina naitwa Vanessa Atieno. I'm a member of Msanii Music Group. I sing soprano and alto. And I come from Migori County, Karungu Sori. Yes. Oying'o utamumanyetie kamera muzoom kiagera nimeona sana mtandao pale watu wanasema hey, msalimie msalimie msalimie, nikaangalia hii sura ndo nimeiona sasa hivi. Karibu mwanadada. Yes, Mbuya mono mwensi mbia mono sana. ase amarieta nkoruku Kelsey Kerubo ngotera iga alafu mi ni solo artist. Timaeti ekegusii buya Lakini igo. lakini nka ng'ai? Nka Kenyenya Mokubo. Mokubo, Kenyenya. Asante sana. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Anita Binagi, ninaimba msanii sauti ya kwanza na ni solo artist. Ninatokea Tanzania, Dar es Salaam. Dar es Salaam, eh, kwa Samia Suluhu Hassan. Haya. Minto mwanyageti nke naende boire buya. Buya mono sana. Samuel Yetangoro konya Bifon, setogere Nyamira aria, igo ngokora egasi na Msanii Records, buna omobwati chibicha. Ah, very good. At the same time you sing, I guess. Thank you. God is good All the time. and all the time. Sikabu siasini ni elinde abantu be kamera, watu wa kamera wakuone. Songa mbele kidogo. Itakuwa vizuri. My name is Edwina Awuor Onyango. I sing alto. I'm a member of Msanii Music Group. I come from Migori County, Sori Karungu. Vanessa here is my sister. Ah, good, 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 good. Thank you. Most welcome. Minto bwairire. Mia mono. Samarita ngoro kumukeira mose gotera na msanii Elio Giria alto. I'm also a producer, audio engineer. Na karibuni sana. Thank you so much. Seitere keumbuga irondi. What men can do. Karibu sana. Yes sir. Na abakwanire mwensi mbuya more. Mbuya mono. Inche ase amarieta nkorokwa Joshua Gisairo, I'm a music producer, upcoming pianist, sound engineer, okay, I'm in the making. So ninaimba tena, nkere magombo, magombo lakini nkapi bono Kenya mwari. Ewa. Asante sana. Karibu. Aringi tutu masaba. Mbuya more mwensi. Mbuya mono. Ase amarieta inche nkorokwa Caleb Arasa, nkaere magwagwa. I'm a producer hapa msanii and a sound engineer too. Aha, good. Eyakere chinkubi ase eng'encho goika meye nkae mogusii nomweka, jipigie makofi mazuri. Asante sana. Kuna wimbo naona hapa watu wanaitisha. Mtatuwekea wimbo alafu baadaye nitakuja mtueleze mmekuja kufanya nini Kisii. I understand you have a big concert on Sunday, I guess. Yes, hapa Kisii. Abategereria banchwa aba abachire gokora eshow enene sana Gusii iga iga you can't miss this show. Kweri na tore tonyare kogung'a ng'ai bagocha gokorera eshow eye naende nkikiganeirie erinde tonyare kogenda aroro tonyare goseniwa mono. Lakini there is a song you've sung, eh? It's also an old tune, eh? Hii inasema nimeamua sitarudi nyuma. Kindly mwalimu egente kikibeka ango lakini mbefundi wa mitamba manya kugembekera gari motera along itakuwa vizuri sana. Bila wewe Yesu mimi. Ya, ya, ya. Hiyo bila wewe Yesu inaniingia sana. Nimeamua sitarudi nyuma. Nimeamua sitarudi nyuma. Hata iweje sitarudi nyuma. Ehe, eh, eki, eki mwalimu, tini mwalimu mu. Nimeamua sitarudi nyuma, hata iweje sitarudi nyuma, mpaka nifike mbinguni kwa Baba. E Mwokozi Yesu, nishike mkono. E Mwokozi Yesu, nishike mkono. Tembea, tembea nami katika safari. Tembea, tembea nami katika safari. Tembea nami katika safari. Hiyo ndio inaitwa tena. Asante sana. Nige kundi yake. By the way, if somebody wants to join this group, niko sure kuna maswali pale kwa internet. Atafanyaje? Atafanyaje mwalimu? Atatufanyaje? Songa hapa kando, songa hapa kando. Awatafute wapi pale? Atafute tu inbox, otherwise saizi tulisimama kidogo kwa sababu requests are so many. And the number is too big. So kukiwa na time yenye tunataka watu wajoin vizuri, we will give them chances, but tunasema watu inbox. They can reach us in our social handles. Msanii Music Group kila mahali. So that tuone pia, kwa sababu saa zingine pia tunaangalia sauti, uwezo, Okay, hivyo hivyo. auditions mnafanyisha auditions maybe? Yeah, tukitangaza, Mkitangaza. mwenye alikuwa ametafuta atapata priority. Okay. Yeah. Asante sana. Wakati fundi wa mitambo anitafutia wimbo, hiyo wimbo ya Nimeamua Yeah, sitarudi nyuma. nimeamua. Talk to us about on, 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 on Sunday's event. On, on Sunday igo tore iga iga Gusii ase uh, ATC grounds eh? Agricultural Training Center. Agricultural Training Center. Yes. No togocha gotwara ehall nere iga aria ene, no tobwate concert egochaka chinsa chia mogaso gochakera chinsa kianda egende mpaka botuko bwa saa nne. Eh, igo no tobwate concert aria enene. Eh, it's a paid in concert. Egento kiagera tokobeka ng'a ebe paid in. Lakini nataka koboria. Eh, tobwate a project, it's a feed, feeding program tobwate yogochi gokonya abanto baria babwa bagoetera starvation. So we are using the concert Okay. go raise funds egere tochi konyora ng'a twanyorire omosaada torairere baria bono bare chinsemo chiria chinde chia Kenya. Iga actually abategereri bamanye ng'a chibese mogosangereria iga nechigochi gokonya abanto Exactly. baakirwe na enchara. Exactly. Alright. Already twaraekire ororo on our own, twatemire gokonya ase tokonyara ake, but we thought it's wise toche tokore ase buna iga gusii ase embura etari kobora, because ase aria ogende boka bono iga intwe buna toika iga embura tayari getwete. Iga Iga aria sana igo- iga aria korwa gogokumia sana because ogoika kwanyora ng'a nonya na emifugo, nonya na chiombe echikwete, nonya na chimbori, egasi enkong'u sana. Yeah. Alright. Timaeti gose fundi wa mitambo ogotera kwabo kwabeire mhm eh, ogotera koria kogoteba ng'a sitarudi nyuma. Aya ndo iyo basi mwanche motegereri ntake tonyare gosenigwa na ogotera okwo nkoirana tore tonyare kogenderera batotebi social media handles chiabo nase tokobasanga korwa. Ah, DJ nipe tena huu wimbo vizuri. Katika safari. We! Unajua wimbo ilifanywa 1992. Eh, nani alikuwa amezaliwa 1992 hapa? Ni wimbo wa kitambo sana. Mwachomo tegereri Msanii Music Group ebaligaiga ya masemo ase studio. Do you have a YouTube channel by the way? Yes. Inaitwaje? Inaitwaje? Msanii Records. Msanii Records. Alright. Nchumo nchuko cho mwalimu, nchuko cho mwalimu aiga ngigwete ng'a eh mwelekezi onagontebi ng'a abanto mbabwenerete bakorigereria abanto abange sana batebi YouTube channel yeno na Facebook na kimokorokwa. A YouTube channel ya Msanii Music Group iko Msanii Music Group and there is also another one inaitwa Msanii Records. In fact ukiangalia tu ukiingia tu YouTube ukiandika Msanii Music Group you'll see two channels there. Ng'ai mokwerora ase emiaka ere gochia bosio iga iga? We have big plans eh? Naende ndatebe ng'a we want to convert this group into a foundation. We've already started the plans. Naende totagete buna negento gekoba for a long time. Bari bamanyete abateri abange worldwide. If you go to South Africa kuna Joyous Celebrations yeah. who have been there for a long time. If you go to America there is Gaither. That's what inspires. So we want to be a group that is existing for a long time. Even after us, iwe inabaki. So there are plans we have already going on. We want to have a foundation. We want to have something that can help the members also create some revenues out of it. But above all, we want to do more music. Ekero kwego bare ko introduce iga iga, bare gote ng'a nda solo artist, and a solo artist. Most of them, individually, they are singers. That's why I called them, because they were my artist in Msanii label. Igo ndi kobatenga, let's do this. So the dream is more music. Yeah. Right. Nkwerora muri international? Definitely. Okende mwachire isiko yense? So far? Yes, yes. Where have you been? Which country have you been to? We've had invitations, but we've gone to Tanzania. We also had invitation to the USA, for example. Lakini these plans, these limitations za COVID, yeah, ndio zilifanya hatukuenda. Otherwise, there are so many invitations, only that we also have to look into them properly because some of us work, and so for one to invite us, lazima pia atueleze vizuri vile hiyo jani inakaa, ndio tunafanya makubaliano. Kwa sababu tumalize ntagete twira nase studio garia Yes. tonyora gotera okomo mutubekere gotera okomo alafu tukwira namba ya ribaga mukaribisha abantu. Okay. Ase launch ino ya concert. Bien mono, bien mono, Mambo thank you. itakuwa nzuri sana mwancho motegera liga ase studio. Umm Msanii Music Group nkwire naende iga iga alafu mbaborie babere atato iga challenges bagoetera ase egroup eye alafu tomanye Momere thank you so much asante sana ndoche iga iga abategereri mbare abange sana ase omotandao o YouTube iga iga ndoche akorokwa ng'a DJ Calvobix agoteba ng'a this is a great family ya Msanii thank you so much mwingine anaitwa Brenda Magoma anasema we are being blessed by their wonderful songs Kuna mwingine anaitwa Rumba Kevin anasema watching live Outabota SDA. Asante sana for watching. Thank you so much. Eh, anaitwa nani huyu? Ujumbe nyingi tu sana hapa. Ntagete mba mbatebie ng'a mwarigania abategereri bache bache ase launch because chidakika chiaito chiarire. Lakini before I go there, igo ntagete koramanye kwanza ng'a what are some of the challenges by the way mogoetera as a group. This will help other upcoming artists bande babategererete bono iga we have so many groups watching this What are some of the challenges you guys What are some of the challenges mogoetera before ntarabaa ribaga monyare ko invite abanto gocha ase concert ino ya Sunday? Yeah, some of the challenges that you go through. Yeah, you can remind us your name and briefly tell us something. Ase amarieta nkorokwa Joshua Gisairo. Challenges togoetera let me say ni expectations nabo tore buna any other choir it's only that God has granted us this chance tokaba aria naki ndateeba buna omochie omorabu ase abanto abange that's why we have a very big fan base but then expectations chia abanto chire chinyinge bono okonyora sometimes Buna bono twachire iga, nabo okonyora chibeshte gete chiatoganyete korwa nkaa moino aa, they think ng'a tore you know we have something big. No, More we are just, loaded. we are just actually they should know humility is what precedes us Okay. mostly wherever we go. Sure. Na ndio imetusaidia because above all Nyasaye nere okonyire egekundi eki giaikeire iga. Alright. So most of the young people bare isiko aria, they should know that We are just like them and whatever thing they want to do about music if omonto natagete koba a solo artist it's only to start waanze if they want to be a music producer or they want to sing with us time will come for that but before it ikuje watie tu bidii yes. Right, asante sana. Let me hear from a lady this time before ntaracha ase omwalimu. A lady. Aha, aha. Okay, okay. I'll come to you again. Yes. No problem. Yes. Okay, once again this is Eva. I can say challenge yetu kubwa sana sana ni transport. Usafiri mara mingi huwa ni challenge kubwa but we still thank God. Some people come in and help us on that. So kwa hiyo challenge hiyo tu ndio naweza sema for now, the rest Mungu pia anaendelea kushughulikia. Yeah. Yeah, our God is faithful by the way. He does stuff that we can't sometimes understand. Eh, njoo, njoo, songa hapa karibu kwa kamera. Yeah, say something, say something, say something. Ng'ang'anie kegusii. So, mimi being part of this group from for 2 years now, inaelekea 3 years, I can say most of the challenges ni hiyo transportation, hiyo that's number one, that's key. And then ya pili is how we manage to shoot, shooting. Oh my goodness. A place of shooting is always a problem Because unapata we normally release content every week or this days tuna release after 2 weeks basically because of that. Alafu unapata tukienda kushoot we have to shoot nice places because you just can't shoot anywhere. Huwezi enda kwa bush sasa unataka kushoot huko. So these nice places, they're very expensive. Sometimes unapata Joe, our leader, ana chip in, analipia shoot. Mara ndio hiyo tuko wengi, lunch lazima watu washibe. Wengine wakiwa na njaa hawawezi imba. Nimesikia wakisema yeah. Eh, so story ya shooting has always been a challenge and then another challenge is uko kwa studio, studio yetu is not big. By the mnaona Msanii Records mnaweza imagine ni kitu kubwa. Expectations zenyu kwa kichwa yenyu when you come there you might find something different. So another challenge ni hiyo shooting, alafu ya pili hiyo kwa venye studio yetu ni kidogo. So unapata hata hiyo kurecord na hiyo kurelease content every new week we have to watu wa soprano mkuje leo, watu wa nini mkuje kesho, watu wa, we can't like shoot all of us the same time But you are still managing but and we are we still love your managing work. and it's a lot of struggle that's why it's a challenge yeah so small studio and big minds god is good Jipigieni makofi by the way. We! Kumbe hivi ndio new hustle mpaka mnatoa hizi ngoma nzuri hivi. Mazee Mungu ni mwema. Asante sana. Yeah, I can Yes, actually Lord. say, you know, when we started, yes, ilikuwa ni lockdown. Mhm. So I may say we were idle njereria yani tobutete Mutabwati epara gento echisiek- mogokora. eh tosiekeire and you understand Nairobi basiegete chipara Asiteyo mogoeta Bagatea mo- muri mukoenda goeta anywhere. muri goeta gochi Maimayu muri gosoka gochi Machakos so we had much time and of course despite kulikuwa na challenges somehow landlords pia wali, wali spare some of us waka understand kwamba kazi haiko so we could do the content now that's how we could do you know tulikuwa tuna shoot anywhere of course zile tulikuwa na pesa mkiangalia most of our videos zile tulianza nazo tulikuwa tunasimama hata kwa studio tunaimba peke yangu na sitaweza tumeshutia kwa studio tu kwa wall Yeah, sure. Tukaanza hivyo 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 zingine tunatokea tu nje ya barabara tuna shoot it reached even a time abantu baisiko bako tulikera comments we have fans from South Africa Zimbabwe bakasoka kutulikeranga this choir sings nice but we have never seen Kenya in the background we are only seeing some roads some trees you know we have not even seen Nairobi and not even good roads eh so because we are tulikuwa tunatokea hapo nje tu ya studio Aha. we sing hapo tukitoka kidogo ni Kangundo road kidogo hapo so the thing is it was quite of course easy despite that kulikuwa na challenges nyingi lakini sasa unajua hawa mimi kidogo ni mkubwa most of them are youths especially ladies ukimwambia shoot leo next week nini nguo akiona imeapia mara mbili hata anaona hiyo ni shida sana hata wengine walikuwa wananiambia i cannot come for a shoot niko na interview yes lakini akikaa baadaye ana- kumbe ameambia mwenzake sina nguo unajua ya kuvaa during that shoot so that was some of the challenges even for for the boys pia Okay. kulikuwa na those issues lakini naweza sema saa hizi challenges kubwa ni vile wamesema usafiri moving up and down somewhere last year we had a concert somebody promised to give us a bus Yes. lakini haijafika Haijafika. so that's why bado hiyo challenge iko Aha. lakini we are hopeful itafika All so right. kuna challenges zingine tu Thank you. Lakini Mungu amewajalia you Yeah, still yeah, are managing. Mazee jipigeni makofi. You guys are an amazing team. Thank you so much. Now, due to public demand, eh, before mkaribishe wasee kwa concert ya kesho. Kuna wimbo hapa na, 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 naambiwa hapa na director wangu kwamba watu wameitisha sana, unaitwa Mtuliza. Yeah, you know that song? Mtuliza. Kama uko ready fundi wa mitambo, then I come back. Kumbuka we are live on Kisii FM Digital pale katika mtandao wa internet. Make sure you subscribe kindly as you're watching and make sure you tag a friend and share the link ndo kwamba tuweze kubarikiwa pamoja na msanii music group naende gotora ya masemo mwenye nkayemo gusi Kisii FM 94.1 asante sana bategeli bweta singe njoko yanata guseniwa ne kwaya iga inyoranga no murubire kurukunga chinka chiaito yaro tubwate a special choir aiga as studio msanii music group DJ kama uko ready tupe wimbo wa mtuliza Mwamba nasi tu chini yako, ukitamka jambo linatendeka, hata mapepo yote hutawanyika. Nyosha mkono, mtuliza bahari. we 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 wapi makofi yenu by the way hey, nyosha mkono wako mtuliza bahari that is a serious song i can assure you with a wonderful message sasa ili tuweze kumaliza kwa sababu masaa yetu yameenda sana nataka muweze kukaribisha watu kwa concert ya kesho ya sunday sorry ya sunday nonde twateba mwancho motegelinga ya concert babwate tali eyokuraise besa chinde neyokuraise chibesa chiogokonya abanto baria bakire nenchara iga aria ase chinsemo chiria chi'omorakera, koreng'ana buna baba bagototebia naende twarorire eserekari egotangasa, banto bakure, banto bakure sana lakini nokogenda gwaito ng'a Nyasaye nache abakonye na barabwo banyore endagera nonya goetera ase ekeombe eke kia chibesa baranyore gosangereria chinyare konyorera abanto baria endagera na barabwo banyare koba bakogenderera ase obogima bwabo. Brand remind us your name. Ase amarieta naende ngokuna Nyabero Bifon korwa ase egekundi eke kabo kabisa ekekundi kia Msanii Music Group. Rituko ria Jumapili, rituko ria Jumapili ria Kisii ATC, Kisii Agricultural Training Centre, egekundi eke giachire nkuma chinse isiko na chinse ao ao. Igo gekabwate econcert enene ase ogokora omwaka, naende igo batete nase inche abagusii tobuchete, bagateba na bono yaya, Egento eke keire gusii. egento eke keire ka, tokorere omwaka ka. Igo Naende bono mwachire bono iga ase mwachire aiga akorokwa ng'a in- enka y'omogusii. Enka Enka y'omogusii. y'omogusii. Igo bono tore nka. Kabisa. Asante. Mbuya mono, mbuya mono. Igo omwancho omotegereri, Tobasa kobora rituko ria Jumapili aa ria Kisii ATC gochakera chinsa ikomi na ibere, ikomi na emo chia marogoba. Eticket noo chire online ase chiposter chiaito chikonya goeta emitandao, noo omongwana arari buna Emmanuel Ateka enamba yaye nigo ere, please book eticket yao, eticket ya regular ere mia tano, eticket ya VIP iga ere elfu moja, eticket ya VVIP iga ere chilifu isato. What do we expect Ase concert eye. Amang'ana amakong'u. Ase abanto baria banchete gotorora chitibi, baria bagocha barora ebiyeni ebi chitibi, nigo bakarogwa one on one. Live. Kobakwana iga na kembia ore baba, naye Kelsey Kerubo noara, naye Joe Musani noara, na abande bare nchera gocha babo DJ Kez nabo bare nchera gocha, babo Lilian Kirui igo bare nchera gocha, abanto bakona babo Chief igo bare nchera gocha. Igo tobasa kobora. Abanto aba bonsi pi nabo bakare Jumapili. Will they have a, an opportunity of taking a selfie with you guys? Nabo tokabwate egento egokuna ephoto booth. Ah, Noe kare isiko, red carpet gogotara iga gwasoa ephoto booth, goakwa chibicha. Nabo bakare bonsi, ogotakoakuna nani noo are, ogotakoakwe. Etigiti eye ya view. Igo igo no- no- nonya naye tiga onye gogotebia bono mapema ng'a chingaki echio tochobore ebicha nogo bono ogo aye ogocha gotena gose noche noche naende iga bare magega iga bono naende onyore na omanyete abanto aba mbari ba- bachire nkuma abwo abande nabwo igo tochobore naende omwancho omotegereri rituko eri twatebire chidakika ikomi na emo. Tariki ikomi na emo chi'omotienyi ikomi na kabere chi'omwaka oyo gochakera chinsa kianda chi'amarogoba aaria Gusii ATC Hall. Tomene ororo, togoke, totenge, tochenge amo, tokore omwaka amo. Mbuya mono. You know you have a good voice. You should have become a radio presenter man. Ungekuwa hapa ikayo mugusikisi ya fombo leta mangana maiya. Eh, angesema vizuri sana. Mwancho motegereri chabere chinsa inye chia bono mbogo. Ingekuwa vizuri sana. Bono ntagete mobe gogotera of your choice. Ngotera ki moroche mwa ase amatera onsi mwaterire. Ngotera ki mokorora aba aba abagusi bogente bategerere chingaki buna echi ekero totarakora ase chinkwana echi. Mwancho motegereri hakuna haja. Awo, wimbo unaitwa hakuna haja. Aya DJ hakuna haja. Meanwhile mwalimu. Eh, gakona korigia ogotera okwo. Eh, rituko Crown, eri- crown egento eke gia eh, Sunday. rituko eri ria sa- ria Sunday, omanyete mambia ende togokwanera. Yes, mambia ende. Eh, egento nge natete kobeka clear. Eh, onde otagete gocha na omosaada, omanyete ebicha nere abanto batararora. Nonya rituko eri ntoche tobarokie nonya na ebicha, chibig screen nchire ororo, nabo toche kobarokia the true picture Mwaroche. of the other part. Chibicha tochi toroche na intwe tweka abanyene naende abande tore ororo, Okay. ekero twayete emesaada yende ngaki ende. Naende ndatebe ng'a omomura oyo ore gokwana aa, gwatebire ng'a nabwate talent ya ogotangasa, ne engineer are, Okay. lakini edream eye nero echagete ase msanii, eya contributions. Iga are omo naki ndatebe iga are ntakana, ere omonyene. Okay. Ntakana tabwati ise, Tabwati tabwati baibori. ng'ina, tabwati baibori, tabwati nonya nonde omwabo, nonya na esister. Lakini agatwara egento korwa ng'a soft spot gochia ase chifamiri chire unprivileged ekagera ng'a ere nachagete mapema nonye otojoineti he had that in mind nabo are kona gontebia ng'a msanii abana mbare asigete ntagete togende to assist acha atotebie egroup iga ng'a ntachianga chiria moroche motagete go assist nachirochio. Na intwe ntobwate eslogan yaria ase msanii ng'a. Ntori korwa chianga chingotu ng'a chiria bono gose tari gokora ekwerende. Igo okorwa what you need the most. That's how we do it. Ntori korwa ng'a bono ng'a tiga ng'ire eye ere ngotu gose yarabokire nchi koyerwa. Bono igo that's how that's how we normally do it. Toga contribute togakora eki twarwete toga assistia children's home nere yarenge gusii iga iga Keumbu. Malakea. Naende there is another time naende agakora another ekwende ya kabere, bono ekero achete na eya gatato, nabo anyimokia agantebia ng'a togende mpaka Turkana. Mogatara Nekeombe kiaye Turkana. tokagenda twensi, tobogoretie emesara korwa Nairobi, twarwete Nairobi chigari isato, tokagenda mpaka Turkana nario twachia konyora ng'a kei situation can still bring it lakini ende bono esauri to ndatebe ng'a we did Logistics not chio organize chio cha logistic chio transportation. transport iga ere buya omonto ache ne something financial value Okay, okay, okay. akore buna edonation igo ng'a norwe eticket if you feel it's not enough gose God has blessed you Bado nabo okomenta chibesa. menta gose inchwe nonye elfu kumi yao Okay. otebe ng'a I also want to support this Alright. initiative and God will bless you. And everybody is welcome. Everybody is welcome. Tari gento kia Adventists boka. No, in You fact need to make ekwaya this egento clear. otaramanya nebwate mix y'abanto bande batari aba Adventist. Oh, okay. Yeah, it was a, like I told you, it's a studio choir. It's open. Aiga so far bonsi aba bari members. Lakini abande mbaroro bataraika iga. Abanto bamaete some that short man anaitwa Shay King. He's not an Adventist. All There's right. another one anaitwa Eric Ohato. Tari mu Adventist. Lakini they will be joining us and they also sing with us. Okay. They're on their Ase way. eng'encho y'echingaki na ase eng'encho ye radio lakini ngotigara tore iga motomenta amatera anga abere momanya kogenda. Igo ntagete torara sign out korwa ase radio. Yes. Twakera abategereri ng'a mbuya mono sana ase eng'encho babeire bagotobwatia ase chinkwana echi. Thank you. Baakere ng'a mbuya mono. Mbuya Abategereri be mono radio. banchwa baito batotegererete ase eradio, Yes. gose omwanchwa omotegereri, naende ninyegenete ng'a amatera gwategereire nabo aranyare koreta mabadiliko ase amaisha ao, egento ndatebe nkeri ng'a kare gotosaberania, naende tware sabato engiya, naende gekonyarekana inchuo otojoini rituko ria jumapili, chinsa kianda chia marogoba, ATC hall. Nyasae abasesenie. ATC iga ere iga aria buna ogoetania Kereri Girls osuke bosie asinini onye gokorwa etown gati Yes. okoboko okobe iga enchera nere aria egosoa ATC Yeah. aria ase Elimu Elimu Academy ensemo iga. Naende Aria noika bosongo iga obori ng'a ng'ai mosani bare nabo ogotebiwa nobori Because monto I noyo think boda boda word is bweka nabo everywhere by agokoeresa. the way. Yeah. Mori bake igo buna bobugete ase gatagati emechie ya Yuda mori bake. Asante sana omwanchi omotegereri ase radio ase ase radio mambia ng'ai morabe on Saturday. Where are you going to worship you guys? Ama mmechoka sana mnataka mtulie kwa sababu ya Sunday? No, mambia ntobangete kogenda particular church, Nyasaye etorabe nkobakwa- different, etorabe different churches according to the plan. Gose buna Nyasaye arabakwanere bono botuko. No, no, we etonyorete ng'a people, different people have different Okay. friends in different churches. Yeah, sure, Bono sure, igo sure. nabo torabe tosa- to- tobe chikanisa mbali mbali. Alright. Mbuya mono. Ase eng'encho ye radio mwanche omotegereri o 94.1 tiga tobatige tobakere ng'a mbuya mono I think torabatige na omoroberi bwa ebiate kogenderera lakini ase Kisii FM digital gotobekera bare amatera abere bamanya kogenda soa aria ase omotandao o YouTube mwanche omotegereri erinde onyare korora ng'a naki togo sign out lakini korwa ase enka y'omogusii Kisii FM inche narenge Ronald Mayaka ase ribaga riaye Nimrod nkoirana are lakini ase ensemo ende ye studio naende gotoretera omoroberi oyo gotera koria mogasaba DJ kama umekuwa tayari tafadhali tupe wimbo.